Good morning, mama wabwino. Basi pali zinthu zingapo zimene zikuchitika mu dziko lapansi makamaka zimene mwina sili kuzidziwa. By the way, pano pa boma latulutsa mitengo ya chimanga komanso mbewu zimene anthu azigulira kwa alimi. Tipange check zinthu zimene zizi kuti tizidziwe kuti chikuchitika njani. Pali list ndithu ya chimanga mpunga chimanga panopa ndi 2 pa kg chizigulidwa pa 1050 kwacha. That means thumba la 50 kgs lizigulidwa pa 52500 kwacha. Komanso mpunga uli pa 1200 kwacha. That means thumba la mpunga panopa la 50 kgs lizigulidwa pa 60000 Malawi kwacha. Anyway, ndiye paliso mpakana kwafikaso pansi nthu mitengo ya zonse zokolola zimene alimi azigulitsa. Ndiyeno tikamawagula alimi mitengo yoyambira kugula boma laika kuti ndi imeneyoyo. Anyway, by the way, nkhani zakunja ndizoona kuti pano pa Trump pali nkhondo ziwiri zimene akumenya makamaka pa atayika ma tariffs ake, misonkho yake imene ikukhapa wanthu, imene ikupereka jenkha kwa anthu zapeza kuti president munangwawa wa ku Zimbabwe president wa ku Zimbabwe wachotsano misonkho imene inalipo pa katundu wa ku America. Iyeyo ampasa misonkho, iyeyo nkukuchotsa misonkho yakeyo kuti abasi Trump ifeyo takuchotsani misonkho imene ya katundu amene azibwera muno ndi misonkho takuchotsalani ndoti katundu muno mazibwera walere. Pamene iyeyo akatumiza katundu ku America kuti akagulitse ndikuti ku America ku azikampasa misonkho. Nde I don't know kuti philosophy yake yeyi kuyenda pati. Nde ena ndithu amati kwana kuti chidzete chitsiru chopanda nzeru koma basi nanga isinokuza kuti iye amaganiza ngati munake iye akangochotsa misonkho yake ku Zimbabwe ndi kuti mwina Trump usanayeso kwawokonso achotsaso misonkho yake koma ayi nkhani sili imene iyeyo akuganiziramo. Okay, tiyeni tiloweno ku China. Ku China atamuuza atauza China kuona kuti topatsani misonkho kuti iniyo katundu wano akabwera kuno tizopatsani misonkho mwakuti zinapeza kuona kuti aujeni achanawa a China anabwezera ndikuwapasa 30 chakuti percent. America aja kuwapasa 30 chakuti percent nawonso kubweza ndikupangaso ban ma movies kuti ma movies awo mu China samalowe. Trump zinamugwitsa mpakana wauze wina kuti pofika mawa, pofika 12 o'clock akhale misonkho imeneyo atayichotsa. Trump anthu aku China misonkho imene apakira nayo awamenya nayo ku America ati misonkho imeneyo ayichotsa. Iyeyo waphwanya anzawo misonkho, anzawo abwezera, iyeyo nkuona kuti ndikupatsani tsiku limodzi muchotse misonkho imene mwandipatsani mwandiphwanya nayoyo, mukapanda kuchotsa ine ndikupatsani misonkho ndiyipanga double ndiyikaso mpakana 50%, mpakana misonkho ikhala 104% tariffs. Ndoti katundu wa China amene azibwera ku China akhala okwera kwambiri to the point kuti anthu azimusiya ziti it's either samaoda China akufaza ziti ndisakagula ku America kapena apo yayi akamoda ndoti ku America ako ndoti andisazikagula kapena apo yayi odayo azauza China kuti amundipase mochipa kwambiri chifukwa kwathuko andisakagula. Nde zimene zikhala kuti zipereka mavuto kwa China. Nde China nayonso yabwezera kuti iweyo ife simungatipanga zimene zozoyayi. Nde Trump ndithu yayi mopanda manyazi anabweranso ndithu pa media nkunena kuti akuluakulu China ichotse misonkho yake imene yatiyikira ife ngati kutibwezera. With China, as you know, against my statement, they put a 34% tariff on above what their ridiculous tariffs were already. And I said, if that tariff isn't removed by tomorrow at 12 o'clock, we're putting a 50% tariff on above the tariffs that we put on. Yeah, nkhani ndimene. Nkhani I think nkhani mwaimva. Aha. Tiyeni tichoke kumeneko.
komano okay tisanachoke kumenekoko China yankhapo chani. China yankhaona kuti iyoyo sikuopa china chilichonse chimene Trump akupanga, kaya afuna nkhondo kaya afuna chani, koma iyoyo China will not retreat. Mnaona kwa nyimbo ija film ijayi no retreat no surrender. Akuti iwo sindisapanga surrender yayi, sangabwerere mbuyo yayi. Iye Trump akuponya misonkho bam, nayeso Chinaso ikhaso ikumenyaso misonkho. Nde anyway nkhani zimene kuti choka kumeneko tilowenso pano ku Iran. Azungu amati Iran koma actually timati Iran. Tichokenso pano pakati pa nkhondo pakati pa Trump komanso ndi Iran. Mmene mondoti tisaiwala na Netanyahu pompano pandithudzana anali nthu ku America kumene amakambirana nkhani zosiyanasiyana mpakana anakayiwala kukamba nkhani yoti iyeyo ampasa 17% ya misonkho ku dziko lake, kwa iyeyo focus yake ili pa Iran. Nkhani yake imene yavuta kwambiri pa nkhani ya America ndi Iran ndi nkhani yokhuzana ndi nuclear deal. Nuclear deal sonzokona kuti timangomva kuti nuclear deal. Yes, mabomba amene wawa ndi mabomba ndithu amene ali wopsa kwambiri. It's like amayikidwa kwena kuti munthu sangakhala nawo chisawawa. Munthu kama kuti dziko silingakhala mabomba achisawawa, munthu kandi mabomba enawo komana bomba ililili bomba lopsa kwambiri. Aliyense sangakhala nawo chisawawa. Koma nzopeza zoti Israeli ali nayo, America ali nawo, ena ali nawo, koma enawo otsalawo amafuna zoti at least azawapanga control, azawanze kodiwe musakhale ndi bomba ilitu. Ndipo pamakhala madilu, pamakhala kusayinirana, pamakhala kuti iya izi musapange. Ndiyebe Iran simamvera aliyense pacha. I understand that. Zitengati China chani samamvera anthu. Nde iwo amakhani mantha kuti iyeyo satimvera. Awo satimvera. That's just same thing with North Korea. North Korea siwamvera America. And at the time anazana kuti iniyo muli ndi nuclear deal. Muli ndi nuclear bombs. Anawuza kuti North Korea, president wa North Korea anazankha kuona kuti iye ndili nayo, komanso ngati mufuna kuyesa tikuyesera kwanuko. Right? Tikuyesera kwanuko mene mabomba athu kuyesera kwanuko. Nde napeza kuona kuti amayisetsa kundu kumapanga control, koma sono pa Iran papa ndo amene sepano pakuvuta kwambiri, chifukwa iwo ndi amayisetsa kuti iwo asakhale nayo. Komabe I don't know kuti ali nayo kapena alibe, koma ali ndi zopangira bombazo zambiri amene amachita kuti uranium, to the point yona kuti nkhondo itati yayambika ichiopsezo ena ake bombalo nuclear atha kuyipanga in 2 weeks. Maripoti osamatero atha kupanga bombalo mu 2 weeks popanda so chenka. Ndiyebe anawuza kuti musapange chanchani. Nde anayisesa Trump kwambiri, komano zapeza kuona kuti Iran sifuna kukambirana ndi Trump, sifuna kukambirana ndi America. Chifukwa remember kuti mutu wa Trump uli pa chiopsezo, paja Iran ikufuna kupha Trump. Why ifuna kupha Trump? Chifukwa Trump anawaphera general wawo, commander Qasem Soleimani. Nde iwo ananenetsa kuti ife sitingakambirane china chilichonse ndi America. Ngati akufuna tikambirane nkhani imene iyi ya nuclear deal, nde kuti pakhale middleman, pakhale ife tikambirana through wina wake, kaya Russia kaya Oman kaya chani, koma sitingakambirane direct ndi Trump. Trump amatinyasa kwambiri. Ndiyebe ndi nkhani ino kuti yavuta kwambiri, for Trump anafika point ino kuti ngati simukufuna kukambirana ndife, ife tikuphulitsane tibomba malo ano amene mukupangiza nyukili yako kumene koko, malo amene ife tiphulitsa tigwisa ntchito ndithu military. Ndiyebe zinapeza kuona kuti Iran nawo zoti ngati sitikuopa
ife nkhondo sitimaopa mutha kuyiyambitsa ifeyo kuti tiyambitsa nkhondo sipanga zimenezi koma ndife muyambitsa ndinu mukayiyambitsa ndetiona kuti tiphwanyana mautani komanso zokambirana zonse tikambirana ndinuyo ngati mufuna mutumize munthu amene ndi amene tingakambirana naye kuti akuti chani makamaka ndiye pakatali panopa ndizoona kuti pane Netanyahu atapita ku America ndiye anauza kuona kuti ifeyo tiyesetsa kuti Iraniyo tikambirana naye bwinobwino koma asakhale ndi nuclear mabomba a nuclear ndebe tikukambirana anakamba zoti tikukambirana koma actually palibe kukambirana kuna kulikonse pokhapokha Irani ikufuna pakhalepo munthu wina amene akhale pakati pawo amene azikambirana nawo chifukwa iwo akuona kuti America siyo yokhulupirira siyo idalira simungakambirane zinthu. Malawi Camera.